Haino hai lamao samung khlainai khoroksa site manager ni yago romphrejaknani nangkha bisi 11 umorni khoroksa sikli chwrai. Patimungni yagulo sikli chwraino romphrenai Pintu Das no romkha Kailashahar thanani police. Kailashahar bwkhasteo kaisa no tei kaisa patimung sitra patimani koktwma kasoi phaikha. Naikolnai tei Child Helpline ni chaitokmung bai umor sokchukya bwrwi bwsani kailai pandano mwthak rwjakmani yagulo tabuk khe umor sokchukya sikli khoroksano romphrejakmani koktwma kasoi phaikha. A koktwma mankheno Kailashahar amchaini mapharokni logio hasteni lukurokbo uanamungo kwlaikha. Patimung Kailashahar Moholia thanani Jagannathpur kami ponchayat amchaio. A umor sokchukya romphrejaknani buhabo kwrwi, bumabo buini nogo samung tangwi se chao. Patimungo saimankha, salnwi saltam romwi Jagannathpur amchaio lamani samung wngwi tongmani hinwi. A lamani samung tangnani bagwi kubun thaini samung tangnairokbo phaio. Abo hai kheno Photikrai thanani Laljuri amchaini tongnai Pintu Das bo a samung tangnani bagwi phaimani. Kwrak sal diporo mai chanani hinwi yakni maichwtwi a umor sokchukya siklini nogo habwi thangmani. Aphuruno nogo kebo kwrwisani sep naharwi a umor sokchukya siklino romphrekha hinwi koktwma saimankha. Aboni damsani ulo nogo buma phai sokpaikheno bumano sakha a umor sokchukya sikli. Aboni yagulo Pintu Das ni mungwi Kailashahar Women's Police Station o rwjakha kok silchamung. Patimungni kok silchamung mankheno Kailashahar Women's Police Station ni OC Ripita Bhattacharjee ni kaisa team thangwi srang sal diporo romkha patimungo gwdaljak tongnai Pintu Das no. গতকাল জগন্নাথপুর এলাকা থেকে একটি কমপ্লেন আসে। সেই কমপ্লেন মূলে 11 বছর বয়সের মেয়ের মা কমপ্লেনটি করে এবং সেই কমপ্লেন মূলে একটি কেস রেজিস্টার হয়, যাহার নাম্বার 11/24 এবং ধারা লেগেছে 376 AB এবং 6 of POCSO act. সেই অভিযোগ মূলে আমরা একজন অভিযুক্তকে গ্রেপ্তার করি কালকে এবং আজকে তাকে কোর্টে প্রেরণ করা হয়েছে। অভিযুক্ত যিনি, উনি কি সাবালক? হ্যাঁ। উনি কি এই জগন্নাথপুর এলাকারই না অন্য এলাকার? অন্য এলাকার, জগন্নাথপুর এলাকাতে থাকেন উনি, 33 বছর বয়সী। কোন জায়গা থেকে গ্রেপ্তার করেছেন? জগন্নাথপুর এলাকা থেকে। Aboni yagulo romphrenai Pintu Das no srang salo hangkor dorbar nogo tisakha hinwi bo sakha Kailashahar Women's Police Station ni OC Ripita Bhattacharjee. Bureau Report, Chini Khorang.